الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Tou louanz, tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, lape e benediksion lor leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Premierman, tou remersiman, tou grander, tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki par so faver nou pe zwenn, nou pe gagn lokazion pou aprann lir Koran korekteman, e osi nou anvway salam, lape lor leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bann frer e bann ser, nou leson pou azordi, nou res enn regleman pou ki nou terminn regleman ki konsern noun sakin e tanwin. Nou res selman al-iqlab pou ki nou terminn sa sapit la an antie. Nou finn aprann izhar noun sakin tanwin, idgham noun sakin tanwin, ikhfa noun sakin e tanwin, e inshallah azordi nou pou aprann iqlab. Nou pou aprann ki vedir iqlab dan lalang arab, dan tajwid, e osi nou pou aprann ki let ki konsern iqlab, e nou pou aprann osi ansam bann lexanp ki konsern iqlab. Alor, inshallah, pou azordi, nou pou fer sa, nou pou termine avek iqlab. Answit, apre sa, nou pou pran plizier bann lexanp. Nou pou ekrir plizier bann lexanp lor tablo, kot apre, sa bann lexanp la, li pou konsern bann regleman ki nou finn fini fer, savedir sa kat regleman la. Nou pou ena plizier bann lexanp, nou pou met li lor tablo, nou pou esey lir li ansam, nou pou pratik li. Lerla answit, apre sa, dernie parti, seki nou pou fer, nou pou explik isti'aza e basmala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Nou pou ekrir li e answit, lerla nou pou soulign oubien nou pou atir latansion lor sertenn bann erer ki dorenavan nou abitie fer li kan nou lir isti'aza e kan nou lir basmala. Answit, apre sa, si letan permet, nou pou koumans lektir soura Fatiha. Me sinon, nou pou gard li pou laprosenn fwa. E inshallah, apre sa, nou pou koumans avek regleman ki konsern mim sakin e tanwin. Alor, san tarde, nou koumans explik iqlab ki nou ena avek nou azordi. Alor, bann frer e bann ser, an seki konsern iqlab, an seki konsern al-iqlab, ki vedir iqlab dan lalang arab? Ki vedir iqlab dan lalang arab? Iqlab vedir mo sanz enn kiksoz depi so plas dorizinn. Mo sanz enn kiksoz, mo sanz enn kiksoz depi so plas dorizinn. Par exanp, enn dimoun, li ena labitid gard enn kiksoz dan enn plas toulezour. Sa finn vinn so plas abitiel, so plas dorizinn kot toultan li gard sa kiksoz la. Enn zour, li desid pou ki li sanz li, li gard li dan enn lot plas, li finn fer iqlab dan lalang arab, nou dir li, li finn fer iqlab. Iqlab vedir osi ranversman. Ranversman dan enn sitiasion, nou dir iqlab. Par exanp, ena enn kiksoz ki pe arive oubien ena enn sitiasion ki finn arive, enn sel kou nou trouve sitiasion la li ranverse, nou apel sa iqlab dan lalang arab, nou dir ki se iqlab ki finn pran plas. Ki vedir iqlab dan tajwid mintnan? Ki vedir iqlab dan tajwid mintnan? Swiv li atantivman. Nou pou divize an trwa parti, touzour kouma nou ena labitid fer li pou sinplifie li. Alor, premie parti de sa definision iqlab dan tajwid, se nou sanz enn noun sakin oubien tanwin, nou sanz noun sakin oubien tanwin an enn mim. Setadir, Dan plas ki nou ti abitie pronons noun sakin, nou ti abitie pronons tanwin, nou pa pou pronons noun sakin, nou napa pou pronons li kouma tanwin, nou pou pronons li kouma enn mim. Nou pou pronons li kouma enn mim. Savedir nou ti abitie pronons noun sakin, nou ti abitie pronons tanwin, nou napa pou pronons li noun sakin oubien tanwin, nou pou pronons li kouma enn mim. Samem ki dir sanz plas dorizinn. Savedir nou ti abitie pronons li koumsa, nou pa pou pronons li koumsa, nou pou pronons li kouma enn mim. Sa se premie parti de sa definision la. Deziem parti de sa definision la, nou pou fer sa kan ena let ba ki vinn apre li. Nou pou fer sa kan ena let ba ki vinn apre li. Trwaziem parti de sa definision la, se ki nou pou lir li, nou pou lir li avek ikhfa e ghunna. Nou pou lir li avek ikhfa e ghunna. Alor, nou deza kone ki vedir ikhfa, nou deza kone ki vedir ghunna. Savedir sa noun la, sa tanwin la, nou pou kasiet li dan nou nene. Li pa pou paret totalman dan nou lektir. E anmemtan, nou pou fer ghunna, nou pou tini lor la pandan ki nou pe lir sa noun la oubien sa tanwin la kouma enn mim. Sa se definision de iqlab dan tajwid. Mintnan, ki let ki vinn, ki konserne ladan, li tre fasil pou mazinn li, ena enn sel let ki konserne ladan. Ena enn sel let ki konserne ladan. Ki sa let la sa? Se let ba. Enn sel let ki konserne dan iqlab, se let ba. Alor, enn sel let ki konserne dan iqlab, se let ba. Setadir, kan apre noun sakin e tanwin, nou trouv ena let ba ki vini. Apre noun sakin e tanwin, nou trouv ena let ba ki vini, nou kone nou bizin fer iqlab. Nou kone nou bizin fer iqlab. Setadir ki nou pou fer? Nou pa pou lir noun sakin la kouma enn noun sakin, nou pa pou lir tanwin la kouma enn tanwin, me nou pou lir li kouma enn mim. Nou pou lir li kouma enn mim ant ikhfa e ghunna. Savedir ikhfa e ghunna ansam, nou pou lir li koumsa. Ki vinn apre mintnan? Lexanp. Lexanp, premie lexanp ki nou pran, se Alor, sa mo la, nou pou gagn sa dan soura Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Anbi'hum bi asma'ihim." Kouma nou pou lir isi la? Kouma nou pou lir sa mo la, bann frer e bann ser? Alor, nou pou trouve ena noun sakin. Nou pou trouve ena noun sakin. Apre noun sakin, ena ba. Nou kone se regleman de iqlab ki aplike. Nou pou lir noun sakin la kouma enn mim. Nou pou lir noun sakin la kouma enn mim, e osi nou pou fer ghunna, nou pou dir anbi'hum, anbi'hum, anbi'hum. Alor, nou pou trouve ki noun la, nou pa pe lir li kouma enn noun, nou pa pe dir anbi'hum, non. Nou pe dir anbi'hum. Noun la inn vinn enn mim. E osi, zot pou remarke ki son la inn al dan nene. Nou pe fer ikhfa e ghunna osi anmemtan. Alor, nou dir anbi'hum. Ena parfwa zot poz kestion, eski kan nou pe fer iqlab, nou bizin gard labous ouver enn tigit, kot enn tigit ler sorti? Sa se pa lemoman oubien aster la, nou pa pou rant dan sa mas'ala la. Alor, zot, kan zot pe pronons li, pronons li kom enn mim konpletman. Anbi'hum. Zot pronons li koumsa. Zot pronons li anbi'hum, kouma enn mim konpletman, zot lir li koumsa. Apre sa, nou pou rant dan plis detay, nou pou explik konsernan sa, me pou linstan, lir li koumsa. Alor, la, nou pran enn premie lexanp kot li trouv dan enn sel mo. Nou pran enn lot lexanp mintnan. Allah dir dan Koran, "Inna Allaha sami'un basir." Inna Allaha sami'un basir. Alor, nou trouv isi ena tanwin. Isi ena tanwin. Apre tanwin ki nou ena? Apre tanwin nou ena ba. Alor, nou kone toutswit ki se regleman de iqlab ki aplike. Kouma nou pou lir li? Parey. Inna Allaha sami'un basir. Sami'un basir. Sami'un basir. Alor, zot tini li ankor, zot tini li, pa bizin gagn per, pa ezite. Normalman, si kouma mo ti dir zot lot fwa la, si enn dimoun li lir sami'un basir, sa kantite li tini la, li bon, lektir la bon. Me selman, abitie zot, ogmant li. Tini enn tigit plis ankor, koumsa zot pou metriz li pli fasil. Zot dir, sami'un basir. Alor, ki nou finn fer? Sa tanwin la, nou finn sanz li. Dorizinerman, nou ti pe lir li kouma enn tanwin. Sami'un, enn tanwin. Me la, lakoz ena ba apre li, regleman de iqlab li aplike, savedir nou sanz tanwin an enn mim. Apre sa, nou fer ikhfa e ghunna anmemtan. Nou dir, sami'un basir. Nou pran enn lot lexanp. Ena de mo, ena an, apre ena burika. An burika. Alor, nou trouv ki apre noun sakin, ena ba ankor enn fwa. Alor, nou kone se regleman de iqlab ki aplike. Nou kone se regleman de iqlab ki aplike. Alor, kouma nou pou lir li? Nou pou dir, am burika, am burika, am burika. Alor, se regleman de iqlab ki aplike. Nou fer noun sakin la vinn kom enn mim, nou tini li, nou fer ghunna e osi nou fer ikhfa. Alor, sa se seki konsern iqlab. De ce fait, nou finn termine avek le kat regleman ki konsern noun sakin e tanwin, izhar, idgham, ikhfa e iqlab. Mintnan, seki nou pou fer, bann frer e bann ser, mo pou ekrir lor tablo plizier bann lexanp. Mo pou ekrir lor tablo plizier bann lexanp. Apre sa, mo pou montre zot kouma eski nou idantifie oubien nou detekte sa bann regleman la e kouma nou aplik li, nou pou lir li. Lerla apre sa, nou pou rant dan isti'aza e basmala. Alor, nou get sa, sa sink lexanp ki nou ena devan nou la. Nou get sa sink lexanp ki nou ena devan nou. Premie, nou ena lemo al-anhar. Premie, nou ena lemo al-anhar. Ki regleman ki ena ladan, bann frer e bann ser? Alor, nou pou trouv ena noun sakin. Kouma nou trouv ena noun sakin, nou kone li konsern regleman noun sakin e tanwin. Apre sa, ena let, ena ha. Ena let ha. Ha, nou ti aprann dan nou premie regleman mem, sa sis let ki konsern izhar, hamza, ha, ain, ain, ha, kha. Alor, nou trouve ena ha. Alor, isi, nou bizin fer izhar. Nou pou fer izhar, nou bizin lir noun la korekteman, san ki nou fer ghunna. Nou pou dir al-anhar, al-anhar. Alor, nou lir li korekteman, nou pa tini lor noun la. Sa se premie lexanp. Deziem, nou ena al-ansar. Nou ena al-ansar. Alor, nou trouv ena noun sakin, apre noun sakin ena sad. Apre noun sakin ena sad. Alor, sa nou finn aprann li yer, ki ena bann let ki konsern ikhfa. Alor, sad li trouv enn parmi sa bann let ki konsern ikhfa la. Ikhfa, nou ti dir, alor, ki nou fer, koumsi nou pe kasiet sa noun la dan nou nene, nou lir noun la dan nou nene ant izhar e idgham. Alor, nou pou dir al-ansar. Sa, se konsernan deziem lexanp. Trwaziem, nou pou trouv ena min, apre ena waraihim. Min, apre nou ena waraihim. Alor, nou trouv ena noun sakin. Nou kone regleman noun sakin e tanwin ki konserne isi. Apre li, nou ena waw. Nou ena waw apre li. Alor, dan Koran, zot pou trouv ena shadda. Kouma mo ti dir zot, nou pa aprann avek sinbol, me mo prefer retir shadda la, parski sinon zot pou fini kone se idgham ki aplike isi. Zot pou fini kone se idgham. Alor, nou pou aprann ki apre noun sakin ena waw. Apre noun sakin ena waw. Waw, nou ti aprann li trouv dan sa sis let de idgham, yarmalun. Alor, dan sa sis la, ena kat avek ghunna, de san ghunna. Sa kat ki avek ghunna la, nou ti aprann se yanmu, ya, noun, mim, waw. Alor, nou trouv ena waw isi. Alor, nou pou lir li, alor, nou pou lir li avek ghunna, nou pou dir min waraihim, min, min, min waraihim. Alor, nou pou trouve ki nou fer idgham avek ghunna. Apre sa, nou ena min e nou ena ba'd. Min e ba'd. Apre noun sakin, nou ena ba, e biensir, nou tou nou pou mazinn li ki seki nou finn fek aprann. Nou finn fek aprann ki kan apre noun sakin ena ba, nou fer iqlab. Alor, kouma nou pou lir li? Nou pou dir min ba'di, min ba'di. Alor, nou pou fer iqlab isi. Lot lexanp ki vinn avek nou, se alimun khabir, alimun khabir. Isi, enn lexanp de tanwin. Apre sa, ena kha. Apre sa, ena kha. Kha, nou ti aprann, li trouv enn parmi le sis let de izhar. Alor, nou pou lir isi sa tanwin la, nou pou lir li korekteman san ki nou fer ghunna. Nou pou dir, alimun khabir. Alimun khabir. Alor, sa se enn tipe konsernan sa kat regleman la. Nou finn esey pran bann lexanp depi tou le kat regleman, nou finn esey melanz li, e se koumsa ki nou pou detekte bann regleman, koumsa ki nou pou idantifie bann let e bann regleman, e se koumsa ki nou aplik li dan nou lektir. Alor, mintnan, seki nou pou fer la, pandan sa kelke minit ki nou reste la, nou pou ekrir istiaza e basmala lor tablo. Apre sa, nou pou montre zot kelke bann erer ki nou ena labitid fer kan nou lir A'udhu billahi minash shaytanir rajim e Bismillahir Rahmanir Rahim. Alor, sa, bann frer e bann ser, se A'udhu billahi minash shaytanir rajim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Alor, avan ki nou lir Koran, nou ti aprann dan Adab Tilawa, nou pou dir, A'udhu billahi minash shaytanir rajim, nou pou dir, Bismillahir Rahmanir Rahim. Kouma eski nou bizin pronons sa de la? Alor, la osi, regleman tajwid li aplike. La osi, regleman tajwid li aplike. Nou pa pe dir ki nou oblize lir li avek tajwid koumsa, me selman li bon ki nou lir li, nou respekte tajwid, mem dan sa de la. Alor, premie erer ki bann dimoun abitie fer, alor, mo pou soulign li. Alor, nou pou get sa ansam, nou pou lir li ansam. Premie erer ki nou ena labitid fer kan nou lir A'udhu billahi minash shaytanir rajim, se dan sa alif la, sa hamza ki nou ena o komansman la. Ena kan zot lir li, zot dir a, a'udhu, a, a'udhu, li pa bon. Hamza oubien alif avek fatha fer a. Li fer a. Savedir nou labous li ouver enn tigit, pa konpletman, non, me enn tigit nou labous li ouver. Nou dir a'u, a'u, a'udhu. Ok, sa se premie erer ki nou ena labitid fer kan nou lir A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Sa hamza la, hamza avek fatha lao, li pa fer a, nou pa dir a'udhu, non, nou dir a, a'udhu. Nou labous li ouver enn tigit de kote. Deziem, se Sa, dhal la. Sa li vinn lor makharijul huruf. Zot pou trouve sa foto mo ti donn zot kouma link. Ladan ena enn foto kot pronons, kouma nou bizin pronons sa bann let la. Ena dimoun kan zot lir, zot pou dir, a'uzu, a'uzu, zu, li pa bon. Dhal, dhal, nou pronons dan bout lalang. Alor, nou lalang, li depas nou ledan enn tigit. Nou pou dir, a'udhu, a'udhu, dhu. Nou pa dir zu, zu, li pa bon. Apre sa, nou ena billahi, billahi. Normalman, le mo Allah, nou apel li lafzul jalala dan lalang arab. Le mo Allah an limem, dan tajwid, ena enn regleman ki konsern zis sa mo la. Seki, kan avan le mo Allah ena fatha oubien dhamma, kan avan le mo Allah ena fatha oubien dhamma, nou pronons li labous plenn, nou pronons li labous plenn, labous ron. Kan avan li ena kasra, nou pronons li labous ouver bien de kote. Labous ouver bien de kote. Par exanp, nou ena a'udhu billahi, billahi. Zot trouve la le mo Allah, kan ena kasra avan li, mo labous pe bien ouver de kote. Billahi, billahi. Me par kont, kan ena fatha avan li, ena, par exanp, minallahi, minallahi. Nou pronons li labous plenn, labous ron. Kan avan li ena kasra, nou dir billahi. Alor, enn parmi bann erer, seki nou pa ase ouver nou labous. Nou dir a'udhu billahi. Apre sa, prosenn erer ki nou ena labitid fer, se le mo ash-shaytan, ash-shaytan. Ena kan zot pronons li, zot pou dir shaytan, shaytan, non. Lor shin ena fatha. Lor shin ena fatha. Nou pa dir shaytan, nou dir shay. Sh apre ya soukoun, li fer shay. A'udhu billahi minash shaytani. Tani, apre sa ta la. Nou pa dir shaytani, koumadir nou pe dir shaytan, non. Nou dir shayta, ta, sa ta la osi, labous ron. Minash shaytani, minash shayta, ta, minash shaytani. Apre sa, prosenn erer ki nou ena labitid fer, se le mo ar-rajim. Sa ra la, ra kan ena fatha lor li oubien ena dhamma, nou pou pronons li labous plenn, labous bien ron. Alor, nou pou dir ar-ra, ar-rajim, ar-rajim. Alor, nou pa dir ar-rajim. Ena kan zot lir, zot pou dir shaytanir rajim. Non. Nou dir, a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Alor, ar-ra, rajim. Mintnan, nou vinn avek basmala. Basmala, premie erer ki ena, alor, premie, se, mo'nn bliye. Premie erer, se lor ba la mem. Ba kasra, li pa fer be. Ena dimoun kan zot dir besmil, besmil, non. Ba kasra fer bi, bi, labous bien ouver de kote. Bi, bismi, bismi. Apre sa, ena le mo Allah, kouma nou fek explike lao. Alor, isi avan li, ena kasra, parey kouma lao. Nou pou dir, bismillahi, bismillahi. Apre, ena Ar-Rahman e Ar-Rahim, sa de ra la, li tre inportan. Osi, dan Rahman, ena sa ha la. Sa ha la, bann frer e bann ser, se enn ha ki nou prononse dan nou lagorz, sa. Kan zot pou al get zot, sa foto mo'nn donn zot la, bann makharijul huruf, sa ha la pronons dan lagorz, sa. Alor, nou bizin tann sa son ha la, nou bizin tann sa son ha. Alor, nou pou dir, بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alor, sa se enn tipe konsernan bann erer ki nou ena labitid fer dan nou lektir. Alor, kan zot pe lir, touzour dan zot isti'aza ek basmala, koriz sa bann erer ki nou finn atir zot latansion lor la, e inshallah, nou tou, nou pou perfeksionn nou lektir dan sa fason la, e nou pou kontigne li dan sa mem metod. Alor, inshallah, demin, nou pou rant dan regleman mim sakin e tanwin. Apre sa, si nou finn gagn ase letan, nou pou koumans, nou pou lir soura Fatiha, nou pou lir soura Fatiha, e mo pou atir zot latansion touzour lor bann erer ki nou, kom bann Morisien, nou ena labitid fer kan nou lir sa bann verse ki trouv dan sa bann soura la. Alor, sa se nou sesion pou azordi. Alor, touzour kouma mo finn dir zot, si zot ena kestion, zot met li dan zot comment, oubien zot kapav inbox mwa, zot anvway mwa mesaz, mo pou ekout zot, mo pou esey reponn zot kantite ki mo kapav. Alor, inshallah, ansam, nou pou kapav nou tou fer boukou progre pou ki nou lir leliv Al-Quran korekteman. Alor sa, nou sesion pou azordi, nou terminn lamem. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala li touletan fer nou benefisie avek konesans ki li donn nou. Allah fer nou res sinser touletan anver li dan seki nou aprann, nou aprann li avek sinserite e osi nou aplik li avek sinserite pou fer Allah subhanahu wa ta'ala tousel plezir. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inshallah, demin, nou retrouv zot.